ออนไลน์เนี่ย Iti bhagavā bhāvitā sakkesu saddamanussaremāti. Sakkesu ekaṃ gāthaṃ savice Khīṇabāyino ca pubbenivāsabāyino ca, ye ca kaumavasayino ca alayinabhāvayino ca, āvajjitvā anappotiyā appotiyo, sakkāya vedanāya saṃyucchati. Attasammā sakkāya vedanāya saṃyucchati. Sakkāya vedanāya saṃyuttadhammo, sakkāya vedanāya saṃyuttadhammo ca ārammaṇappotiyo appotiyo, taṃ ca ārabbha taṃ ca uppajjitvā, mohaṃ mohayitvā tathāgataṃ sakkāya vedanāya mohaṃ uppajjitvā, taṃ ca uppajjitvā, tathāgataṃ kāyaviññāṇaṃ ārabbha, taṃ ca uppajjitvā, mohaṃ mohayitvā sakkāya vedanāya saṃyucchati ārabbha, sakkāya vedanāya saṃyuttadhammo uppajjitvā, sakkāya vedanāya saṃyuttadhammo, sakkāya vedanāya saṃyuttadhammo ca ārammaṇappotiyo appotiyo, ārabbha sakkāya vedanāya saṃyucchati, saṃyucchati pañcavakkhaṃ, veyyākaraṇe pañcavakkhaṃ, pubbesammādassane ñāṇaṃ, sakkāya vedanāya saṃyucchati, sakkāya vedanāya, aññāṇaṃ, sakkāya vedanāya saṃyucchati ārabbha, sakkāya vedanāya saṃyuttadhammo uppajjitvā, sakkāya vedanāya saṃyuttadhammo, attasammā sakkāya vedanāya saṃyuttadhammo ca ārammaṇappotiyo appotiyo, ārabbha attasammā sakkāya vedanāya saṃyucchati, sakkāya vedanāya saṃyucchati, kilese pañcavakkhaṃ, veyyākaraṇe pañcavakkhaṃ, pubbesammādassane ñāṇaṃ, sakkāya vedanāya saṃyucchati, attasammā sakkāya vedanāya saṃyucchati, aniccā vedanāya saṃyucchati, aniccā sakkāya vedanāya saṃyucchati, sakkāya vedanāya saṃyucchati, sakkāya vedanāya saṃyucchati, ārammaṇappotiyo appotiyo, sakkāya vedanāya saṃyucchati, attasammā sakkāya vedanāya saṃyucchati, attasammā sakkāya vedanāya saṃyuttadhammo, attasammā sakkāya vedanāya saṃyuttadhammo ca ārammaṇappotiyo appotiyo, attasammā sakkāya vedanāya saṃyucchati, cittaṃ tattha tattha samādayitvā, attasammā sakkāya vedanāya saṃyucchati, pañcavakkhaṃ, attasammā sakkāya vedanāya saṃyucchati, tena visuddhivā magga visuddhivā, phala visuddhivā attasammā sakkāya vedanāya saṃyucchati, pañcavakkhaṃ, ārabbha attasammā sakkāya vedanāya saṃyucchati, attasammā sakkāya vedanāya saṃyucchati, kilese pañcavakkhaṃ, veyyākaraṇe kilese pañcavakkhaṃ, pubbesammādassane kilese ñāṇaṃ, attasammā sakkāya vedanāya saṃyucchati, attasammā sakkāya vedanāya saṃyucchati, ခေါ်စေသော ဥစ္စာကြောင့်ဟုခေါ်စေသော Cittaṃ khandhāyuttaneyya saṅkhāracittakammakosalatidhammesvantō Akāsato ca āyatano pahīno ca āyatano nārammaṇā bhogi na bhokteyyo. Abhiññāñāyatano nivesanaṃ nesaññāyatano nārammaṇā bhogi na bhokteyyo. Saṅkhamme saṅkhāraviññāṇeyya saññuttakhandhe iddhividhāñāṇo ca cetāsavaññāṇo ca pubbenupasamanañāṇo ca ariyapaccavekkhaṇañāṇo ca āvajjaneyya ārammaṇā bhogi na bhokteyyo. Saṅkhamme saṅkhāraviññāṇeyya saññuttikhandhe ārabbha saṅkhamme saṅkhāraviññāṇeyya saññuttakhandhe uppajjanto saṅkhamme saṅkhāraviññāṇeyya saññuttakkhandho saṅkhāraviññāṇeyya saññuttadhammo ca ārammaṇā bhogi na bhokteyyo. Saṅkhamme saṅkhāraviññāṇeyya saññuttina cittena tena saṃvattā saraṃ samādayetvā upasamākammaṃ katvā saṅkhāraviññāṇeyya saññuttina cittena pañcavaggato saṅkhamme saṅkhāraviññāṇeyya saññutta khene vuṭṭhahitvā pabbā vuṭṭhahitvā pharaṃ vuṭṭhahitvā saṅkhāraviññāṇeyya saññuttina cittena pañcavaggato āroya saṅkhāraviññāṇeyya saññuttina cittena saṅkhamme saṅkhāraviññāṇeyya saññutti pahīnā kilesā pañcavaggato vikkhipene kilesā pañcavaggato pubbe samudācitte kilesā chedanto saṅkhamme saṅkhāraviññāṇeyya saññuttikhandhe saṅkhāraviññāṇeyya saññuttina cittena aniccatā dukkhatā anattā uppajjanto okkāpito abhinandetvā taṃ ārabbha saṅkhāraviññāṇeyya saññuttahetu uppajjanto pīti uppajjanto saṅkhamme saṅkhāraviññāṇeyya saññuttikhandhe ārabbha saṅkhāraviññāṇeyya saññuttakhandhe uppajjanto saṅkhamme saṅkhāraviññāṇeyya saññuttakkhandho saṅkhāraviññāṇeyya saññuttadhammo ca ārammaṇā bhogi na bhokteyyo. Saṅkhamme saṅkhāraviññāṇeyya saññuttina cittena tena saṃvattā saraṃ samādayetvā upasamākammaṃ katvā vippamuttappaṭikaṅkhā uppajjanto saṅkhamme saṅkhāraviññāṇeyya saññuttina khene pahīne vippamuttassa dhammassa uppajjanto saṅkhamme saṅkhāraviññāṇeyya saññuttikhandhe ārabbha saṅkhāraviññāṇeyya saññuttakhandhe uppajjanto saṅkhāraviññāṇeyya saññuttakkhandho saṅkhāraviññāṇeyya saññuttadhammo ca abhiññāya bhogi na bhokteyyo. Ārammaṇā disvā saṅkhāraviññāṇeyya saññutticittena tena saṃvattā saraṃ samādayetvā upasamākammaṃ katvā saṅkhāraviññāṇeyya saññuttina cittena taṃ katvā pañcavaggato saṅkhāraviññāṇeyya khene vuṭṭhahitvā pabbā vuṭṭhahitvā pharaṃ vuṭṭhahitvā saṅkhāraviññāṇeyya saññutti taṃ katvā pañcavaggato saṅkhāraviññāṇeyya saññuttikhandhe saṅkhāraviññāṇeyya saññuttina cittena taṃ katvā okkāpito abhinandetvā taṃ katvā saṅkhāraviññāṇeyya saññuttahetu uppajjanto pīti uppajjanto seyyathā disvā saṅkhāraviññāṇeyya saññuttadhipatā saññuttakhandhena disvā bhogi na bhokteyyo. Saṅkhāraviññāṇeyya saññuttakkhandho saṅkhamme saṅkhāraviññāṇeyya saññuttadhammo ca disvā သတ္တဝါ အဘဇ္ဈတဂၤ ယု နယ သံယုဿ ဝေ သု ဥပ္ပတ္တိသော ဣတိ ဥပ္ပတ္တိသော သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ သော သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဓမ္မော သ အဘိသံဝတ္တိ န ဟောတိယော သာဇနာ အဓိပတော သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ အဓိပတော သံယုဿက န ဟောတိ န အဘိသံဝတ္တိ န ဟောတိယော အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဓမ္မော အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဓမ္မော သ အဓိပတော အာရမ္မဏ အဓိပတော သာဇနာ အဓိပတော အာရမ္မဏ အဓိပတော အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿိ န အဘိဓိယ တေနံ ဘဂဝါ သာဓုံ သမ္မာသေတွာ ဥပ္ပန္န ဓမ္မော ဘဂဝါ အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿိ န အဘိဓိယ သံ သာဓု သတ္တဝါ ဟောဒ ဝက္ခတော အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ နေနေ ဝုသဟေတွာ မဂ္ဂေ ဝုသဟေတွာ ဖလာ ဝုသဟေတွာ အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿိ န အဘိဓိယ ဟောဒ ဝက္ခတော အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿိ န ဟောတိ အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿိ န အဘိဓိယ ကရံ ကရဝါ ဩဇာတိသော အဘိနန္ဒေသော သံ ကရံ ကရဝါ အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဝေ သု ဥပ္ပတ္တိသော ဣတိ ဥပ္ပတ္တိသော သာဇနာ အဓိပတော အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ အဓိပတော သံယုဿက န ဘန္တေ န အဘိသံဝတ္တိ န ဟောတိယော အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဓမ္မော သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဓမ္မော သ အဘိသံဝတ္တိ န ဟောတိယော အာရမ္မဏ အဓိပတော အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿိ န အဘိဓိယ တေနံ ဘဂဝါ သာဓုံ သမ္မာသေတွာ ဥပ္ပန္န ဓမ္မော ဘဂဝါ အသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿိ န အဘိဓိယ သံ ကရံ ကရဝါ ဟောဒ ဝက္ခတော အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ နေနေ ဝုသဟေတွာ မဂ္ဂေ ဝုသဟေတွာ ဖလာ ဝုသဟေတွာ အသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿိ န အဘိဓိယ သံ ကရံ ကရဝါ ဟောဒ ဝက္ခတော အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿိ ဟောတိ သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿိ န အဘိဓိယ သံ ကရံ ကရဝါ ဩဇာတိသော အဘိနန္ဒေသော သံ ကရံ ကရဝါ သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဝေ သု ဥပ္ပတ္တိသော ဣတိ ဥပ္ပတ္တိသော သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဓမ္မော သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဓမ္မော သ အာရမ္မဏ ဝတ္တိ န ဟောတိယော ပရိမံ ပရိမံ သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဟောတိ ဝတ္တမာနံ ဝတ္တမာနံ သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ န ဘန္တေ န အာရမ္မဏ ဝတ္တိ န ဟောတိယော သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ မနုဿမံ သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဂုတ္တရဗုဒ္ဓ အာရမ္မဏ ဝတ္တိ န ဟောတိယော အနုဿမံ ဝတ္တနော သ ဂုတ္တရဗုဒ္ဓ မဂ္ဂော သ ဝတ္တနော မဂ္ဂော သ မဂ္ဂော ဖလော သ ဖလံ ဖလော သ အနုလောမံ သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဟောတိ ဖလသမံ ဖလယေ အနုဿမံ ဝတ္တိ န ဟောတိယော သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဟောတိ သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဝုတ္တနော သ အာရမ္မဏ ဝတ္တိ န ဟောတိယော သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဓမ္မော အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဓမ္မော သ အာရမ္မဏ ဝတ္တိ န ဟောတိယော သက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဝိပ္ပယိတံ အသက္ကာ နသက္ကာယ ဝန္ဒနီယ သံယုဿ ဥပ္ပပောဇ္ဈိတော သ အာရမ္မဏ ဝတ္တိ န ဟောတိယော Tirayaṃ buddhadosa, balaṃ buddhamala mantramānena pūjeyyo. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Pariṇāma, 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 sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Bojjhaṅgānaṃ, bojjhaṅgānaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya viparimānodeseyya, mantramānena pūjeyyo. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Pariṇāma, pariṇāma, sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, bojjhaṅgānaṃ, bojjhaṅgānaṃ, sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Anulomaṃ gotamosa, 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 maggo phalosa, phalaṃ phalosa, anulomaṃ phalasamāpattayī. Nirodhe vuttanosa phalasamāpattayī. Anantaramānena pūjeyyo. Sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, anantaramānena pūjeyyo. Āvajjane sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Vipākamanodesaṃ sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, vipākamanovinadeseyya. Anantaramānena. Sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃ. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, kiriyaṃ vuttanosa, phalaṃ vuttanosa, nirodhe vuttanosa, nevasaññānāyatanaṃ. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, anantaramānena pūjeyyo. Sakkayaṃ, sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Āvajjane sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo, mantramānena pūjeyyo. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Dvinūnaṃ bhaddenaṃ āyasmānena pūjeyyo. Dvibhadde eko bhaddo āyasmānena pūjeyyo, pariccāmi. Sakkayaṃ vandeyya savisaṃdhammo. Dvinūnaṃ bhaddenaṃ āyasmānena pūjeyyo. Eko ca eko ca buddho ca saññattamudena vutteyyo. Sakkāyavūsanaye saṃyutto so kho. Sakkāyavūsanaye saṃyutto ca buddho ca saññattamudena vutteyyo. Sakkāyavūsanaye saṃyutto eko buddho dvena buddhena saññattamudena vutteyyo. Dveko ca eko ca buddho ca saññattamudena vutteyyo. Sakkāyavūsanaye saṃyutto buddho so kho nāḷāgiriṃ. Asakkāyavūsanaye saṃyutto so kho. Asakkāyavūsanaye saṃyutto ca buddho ca saññattamudena vutteyyo. Asakkāyavūsanaye saṃyutto eko buddho dvena buddhena saññattamudena vutteyyo. Dveko ca eko ca buddho ca saññattamudena vutteyyo. Paṭisaṅkhāyikāni asakkāyavūsanaye saṃyutto eko buddho dvena buddhena saññattamudena vutteyyo. Dveko ca eko ca buddho ca saññattamudena vutteyyo. Sakkāyavūsanaye saṃyutto so kho. Sakkāyavūsanaye saṃyutto ca buddho ca saññattamudena vutteyyo. Nisayamudena vutteyyo. Saññattamudena vutteyyo. Sakkāyavūsanaye saṃyutto so kho. Sakkāyavūsanaye saṃyutto ca buddho ca upanissamudena vutteyyo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, upakaṇūpanissayo. Upakaṇūpanissayo. Sakkāyavūsanaye saṃyutto so kho upanissaye. Sakkāyavūsanaye saṃyuttena diṭṭhina tena cittakallaṃ samādayetvā upasamāgammaṃ katvā. Sakkāyavūsanaye saṃyutto tena uppādetvā vippasannaṃ uppādetvā maggaṃ uppādetvā samāpattiṃ uppādetvā cittaṃ capitvā cittaṃ ekaggataṃ sakkāyavūsanaye saṃyuttaṃ so kho. Sataṃ cittaṃ saññaṃ petaṃ ūhaṃ. Mettaṃ cittaṃ vippasannaṃ sakkāyavūsanaṃ kāyaviññāṇaṃ upanissaye sakkāyavūsanaye saṃyuttena diṭṭhina tena cittasamāpattiṃ uppādetvā mettaṃ capitvā cittaṃ ekaggataṃ assakāyavūsanaye ekaggataṃ vippasannaṃ capitvā sataṃ phalasamāpattiṃ sataṃ sucitvā nirodhaṃ haritvā ekaphalo ekaggataṃ Sakkāyavūsanaye saṃyutto so kho. Sīlaṃ sataṃ ca kho puññaṃ. Eko moho naṭṭho citto. Vandāni sabbasattānaṃ kāyaviññāṇaṃ. Sakkāyavūsanaye saṃyutto so kho. Sīlaṃ sataṃ ca kho puññaṃ. Eko ca moho ca māno ca diṭṭhiye vandaniye. Sakkāyavūsanaye ca kāyaviññāṇaṃ. Sakkāyavūsanaye saṃyuttānaṃ santena upanissamudena vutteyyo. Sakkāyavūsanaye saṃyutto so kho. Sakkāyavūsanaye saṃyutto ca dhammo ca upanissamudena vutteyyo. Maggaṭūpanissayo. Sakkāyavūsanaye saṃyutto so kho upanissaye. Pariyesīmūlakaṃ saṅghaṃ paccānubhūtaṃ. Sakkāyavūsanaye saṃyuttaṃ sīlaṃ sataṃ ca kho puññaṃ. Upanissaye oṭṭhānaṃ ṭhapetvā. Pariyesīmūlakaṃ Sakkāye vedanāya saṃyuttena cittena atikkāmateyyatha. မူးစမ်း ပၼ်ႇၼႃႇတေႃႇ ကွၢ်ၸႃႇၼႃႇ ပၼ်ႇၼႃႇတေႃႇ ရူပံ ပၼ်ႇၼႃႇတေႃႇ သင်္ခါရပလ္လက သတ်တော်ဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီလိုကောင်းပါရဲ့အတွက် ဧကံ ပရကောပရိတိခန္တော ပရသေတံ ပညတံ ကေမေ ကေတံ ပရတော နိဂမံ ခေတံ ပနံ ဝိ မေတံ ဝိ ဇီဝိတံ ဝရုပ်ဝိတော ဝဇ္ဇရဇီဝိတံ ဝရုပ်ဝိတော အရဟံ ဝိ ဇီဝိတံ ဝရုပ်ဝိတော သုတေန จิตเตนะ သရတော သံဝုဒ္ဓဝါစာ ဥပ္ပန္တိနော သံဃံ ပညတံ သက္ကာယေဝတယံ သံဃံ လဘ္ဗေ သရံ သံဃံ ဇာတု ပုညရေ ကုမော မေန သိဋ္ဌိ ဝဒနေ သက္ကသတ္တံ ကာယဝိညာဏံ ဒေါမနဿ မောဟံ အာဂသ စေတဿ ကာယဝိညာဏံ သက္ကဝိသယ သတိသနာ သံဃေန ဥပ္ပန္တိယ ပုညေန ပုတ္တယော သက္ကာယဝိညာဏယ သံဃေန သံဃော သက္ကာယ သက္ကာယဝိညာဏယ သံဃေန သံဃော သက္ကဝိသယ ပုညေန ပုတ္တယော အာရမ္မဏုပ္ပန္နစ္စယော အာရမ္မဏုပ္ပန္နစ္စယော ပက္ခတုပ္ပန္နစ္စယော ပက္ခတုပ္ပန္နစ္စယော သက္ကာယဝိညာဏယ သံဃေန သံဃော ဥပ္ပန္နစ္စယော သက္ကာယ သက္ကာယဝိညာဏယ သံဃေန จิตเตนะ တေနံ စေတသံ သမတယေ ဥပ္ပန္န သမ္မပရမ သက္ကာယ သက္ကာယဝိညာဏယ သံဃေန သံဃော ဥပ္ပန္တိနော ဝိပဿနာ ဥပ္ပန္တိနော မက္ခ ဥပ္ပန္တိနော ဥပ္ပန္တိနော သမ္မာသကိပ္ပ ဥပ္ပန္တိနော မေနံ သဗ္ဗေ သော จิตတုပ္ပန္နနော သက္ကာယဝိညာဏယ သံဃေန သံဃော သဗ္ဗံ သံဃံ သံဃံ ဝေသံ မောဟံ မေနံ သိက္ခိ ဗုဒ္ဓနာ သက္ကာ သက္ကာယဝိညာဏ ဥပ္ပန္နစ္စယော သက္ကာယ သက္ကာယဝိညာဏယ သံဃေန จิตเตนะ တေနံ စေတသံ ဥပ္ပန္တိနော သက္ကာယ သက္ကာယဝိညာဏယ တေနံ မတ္တယေ မုသံ ပေနသော ကွၢ်ၸႃႇ ပေနသော သဗ္ဗံ ပရတော သဗ္ဗံ ဝိတတော နေတုပ္ပန္နရေ ဧက ကေရယံ ပရတော ပရကောပရိတိခန္တော ပရသေတံ ပညတံ ခေမေ ခေတံ ပရတော နိဂမ ခေတံ ပရတော သက္ကာယဝိညာဏယ သံဃေန သံဃော သဗ္ဗံ သံဃံ ဇာတု ပုညရေ မောဟံ မေနံ ပောဃနေ သက္ကသတ္တံ ကာယဝိညာဏံ သက္ကာယ သက္ကာယဝိညာဏယ သံဃေန သံဃော သဗ္ဗံ သံဃံ သတ္တံ ကာယဝိညာဏံ ပုညရေ သော သံဃော သဗ္ဗေန သံဃံ ဒိဋ္ဌိယေ ဝဒနာယ သက္ကာယ သက္ကာယဝိညာဏယ သံဃေန သံဃော ဥပ္ပန္နစ္စယော ပုညေန ပုတ္တယော သက္ကာယဝိညာဏယ သံဃေန သံဃော သက္ကာယဝိညာဏယ သံဃော သံဃော ဥပ္ပန္နစ္စယော ပုညေန ပုတ္တယော အာရမ္မဏုပ္ပန္နစ္စယော ပက္ခတုပ္ပန္နစ္စယော ပက္ခတုပ္ပန္နစ္စယော သရုပ်ပ္ပန္နစ္စယော ပါဏံ မဟေသော သက္ကာယဝိညာဏယ သံဃေန จิตเตนะ အတိသမတယေ သော သံဃံ ဝိတတော မောဟံ သက္ကသတ္တံ ကာယဝိညာဏံ ဥပ္ပန္နစ္စယော ပါဏံ မဟေသော သက္ကာယဝိညာဏယ သံဃေန จิตเตนะ အတိသမတယေ သော သံဃံ ဝိတတော သုသမောဟံ သက္ကသတ္တံ ကာယဝိ saṃ vinassabbo. Sakkāye vadaneyya saṃvitakkasamo ca upanissayappaṭiccapaccayā. Paccatūpanissayato ca upanissayā sakkāye vadaneyya saṃyuttena diṭṭhina. Tena cittā samāpattā upaṭinno. Sakkāye vadaneyya saṃyuttena diṭṭhina ādīnaṃ na dahetvā. Nikkāma kāmāvacaraṃ mohaṃ kaṇhāsuddhaṃ kāyaviññāṇaṃ upanissāya sakkāye vadaneyya saṃyuttena diṭṭhina tena cittā. Nikkāma kāmāvacaraṃ dosaṃ mohaṃ kaṇhāsuddhaṃ kāyaviññāṇaṃ sakkāye vadaneyya saṃyuttena saddheyya. Kaṇhāsuddhaṃ kāyaviññāṇaṃ sakkāye vadaneyya saṃyuttena āmantena upanissayappaṭiccapaccayā. Sakkāye vadaneyya saṃyuttaṃ dhammo. Sakkāye vadaneyya saṃyutto ca dhammo ca upanissayappaṭiccapaccayā. Anantarūpanissayo, katūpanissayo. Akatūpanissayo ca upanissayā sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyuttena diṭṭhina. Tena cittā nikkāmaṃ kāmāvacaraṃ mohaṃ kaṇhāsuddhaṃ kāyaviññāṇaṃ upanissāya sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyuttena diṭṭhina. Tena cittā nikkāmaṃ kāmāvacaraṃ dosaṃ mohaṃ kaṇhāsuddhaṃ kāyaviññāṇaṃ sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyuttena saddheyya. Vadaneyya sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyuttena saṅkhena. Upanissayappaṭiccapaccayā. Sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyutto dhammo. Sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyutto ca dhammo ca upanissayappaṭiccapaccayā. Ārabbhūpanissayo, anantarūpanissayo. Pakatūpanissayo sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyuttaṃ saccaṃ upanissāya. Sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyuttena diṭṭhina. Tena cittā cittaṃ. Sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyuttaṃ dvāraṃ ca saṅkhātaṃ. Maññaṃ rāgaṃ mohaṃ mānaṃ cittaupaṭṭhānaṃ upanissāya. Sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyuttena diṭṭhina. Tena cittā samāpattā upa. Sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyuttena diṭṭhina. Ādīnaṃ na dahetvā. Nikkāmaṃ kāmāvacaraṃ sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyuttaṃ saddhe. Balaṃ saccaṃ cāgo paññā rāgo moho māno diṭṭhi paccayā sakkāye vadaneyya saṃyuttānaṃ saddheyya. Paccayā sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyuttānaṃ saddhena upanissayappaṭiccapaccayā. Sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyutto dhammo. Sakkāye vadaneyya saṃyutto ca dhammo ca upanissayappaṭiccapaccayā. Ārabbhūpanissayo, anantarūpanissayo. Pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyuttaṃ saccaṃ upanissāya. Sakkāye vadaneyya saṃyuttena diṭṭhina tena cittā. Cittaṃ sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyuttaṃ dvāraṃ. Vacanā upanissāya sakkāye vadaneyya saṃyuttena diṭṭhina. Tena cittā samāpattā upaṭinno. Sakkāye vadaneyya saṃyuttena diṭṭhina. Ādīnaṃ na dahetvā. Nikkāmaṃ kāmāvacaraṃ. Sakkāye sakkāye vadaneyya saṃyuttaṃ saddhe. Vacanā Ekantahetukaṃ bhaṇḍarogavuḷūpanābodhiñāṇaṃ paccayo. Paccavekkhaṇeyyasaṃyuttaṃ ekaṃ. Dvekantahetukaṃ bhaṇḍarogavuḷūpanābodhiñāṇaṃ paccayo. Dvekantahetukaṃ bhaṇḍaroga Takkayāvacanayasaṃyuttaṃ, takkayāvacanayasaṃyuttassa dhammassa vuḷūpanābodhiñāṇaṃ paccayo. Vipākaṃ takkayāvacanayasaṃyuttaṃ ekaṃ bhaṇḍarogavuḷūpanābodhiñāṇaṃ paccayo. Atakkhaṇaṃ takkayāvacanayavipākaṃ, atakkhaṇaṃ takkayāvacanayasaṃyuttassa ekaṃ bhaṇḍarogavuḷūpanābodhiñāṇaṃ. Dvekantahetukaṃ bhaṇḍarogavuḷūpanābodhiñāṇaṃ. Takkayāvacanayasaṃyuttaṃ dhammo. Takkayāvacanayasaṃyuttassa dhammassa ārammaṇabodhiñāṇaṃ paccayo. Indriyabodhiñāṇaṃ paccayo, jhānabodhiñāṇaṃ paccayo, maggabodhiñāṇaṃ paccayo, saṃyuttabodhiñāṇaṃ paccayo, attibodhiñāṇaṃ paccayo, nattibodhiñāṇaṃ paccayo, vedanābodhiñāṇaṃ paccayo, vedanābodhiñāṇaṃ paccayo. Hinaye saṅkhāraṃ neva, atītaye pañcaanantare satta, samanantare satta saññutte taṇhā, aññamaññe taṇhā nissaye taṇhā, upādānaye nava saññutte taṇhā, kambe tattha vipāke taṇhā, āhāre taṇhā indriye taṇhā, chande taṇhā magge taṇhā, sampayutte taṇhā ādaye taṇhā, nudaye satta vipāke satta vipāke taṇhā. Jhānapaccaye atisaye dve, saññutte taṇhā aññamaññe taṇhā, nissaye taṇhā vipāke dve, indriye dve magge dve taṇhā, ādaye taṇhā vipāke taṇhā. Jhānasaññutta aññamañña nissaya, sampayutta āsayavijjākhandhā taṇhā. Jhānasaññutta aññamañña nissaya, vipākasampayutta āsayavijjākhandhā dve. Jhānasaññutta aññamañña nissaya, indriyamaggasampayutta āsayavijjākhandhā dve. Jhānasaya, vipākaindriyamaggasampayutta dve. Jhānasaññutta aññamañña nissaya, indriyamaggasampayutta āsayavijjākhandhā. Jhānasaññutta aññamañña nissaya, vipākaindriyamaggasampayutta āsayavijjākhandhā dve. Ārammaṇapaccaye atisaye cattāri, upanissaye cattāri. Ārammaṇasaññutta upanissayantā cattāri. Adhipatapaccaye hetaye dve, ārammaṇe cattāri, saññutte taṇhā, aññamaññe taṇhā, nissaye taṇhā, upanissaye cattāri, vipāke dve. Āhāre taṇhā, indriye taṇhā, magge taṇhā, sampayutte taṇhā, ādaye taṇhā, vipāke taṇhā. Adhipatārammaṇa upanissaya cattāri. Adhipatasaññutta aññamañña nissaya, sampayutta āsayavijjākhandhā taṇhā. Adhipatasaññutta aññamañña nissaya, vipākasampayutta āsayavijjākhandhā dve. Adhipatasaññutta aññamañña nissaya, āhāraindriyasampayutta āsayavijjākhandhā taṇhā. Adhipatasaññutta aññamañña nissaya, vipāka āhāraindriyasampayutta āsayavijjākhandhā dve. Adhipatasaññutta aññamañña nissaya, indriyamaggasampayutta āsayavijjākhandhā taṇhā. Adhipatasaññutta aññamañña nissaya, vipākaindriyamaggasampayutta āsayavijjākhandhā dve. Adhipatasaññutta aññamañña nissaya, indriyamaggasampayutta āsayavijjākhandhā dve. kilesasahitaṃ ñāṇaññāṇaniccaye vipāka indriyapaccaye saṃyuttā hoti 32 Anantarapaṭiccasamuppādiṃ upanissaya sotā cevati sotanaṃ. Tampi bhikkhave sutaye sotavippatti sotā. Anantarasaṃyojanaṃ nocevitaṃ sotā. Anantarasaṃyojanaṃ āsevane nocevitaṃ sotā. Anantarasaṃyojanaṃ kamma nocevitaṃ sotā. Saṃyojanaṃ āyatapaccayo ñāṇapaccaye nissayapaccaye hetavye sotā. Adhipateyye sotā, saccite sotā, aññamaññe sotā, sabbe sotā, vipāke sotā, āhāre sotā, indriye sotā, citte sotā, magghe sotā, saṃyutte sotā, adaye sotā, vigate sotā. Nissayasaccānaññāṇasaṃyuttā hoti vigatā sotā. Nissayasaccānaññāṇavigatā sotā. Upanissayārammaṇe cattāro, adhipateyye cattāro, anantare sotā, saṃyojane sotā, saccite sotā. Tampi āsanatthaye sotā, vigate sotā. Upanissayanantarasaṃyojanaṃ nocevitaṃ sotā. Upanissayanantarasaṃyojanaṃ nocevitaṃ sotā. Upanissayakammaṃ sotā. Upanissayanantarasaṃyojanaṃ nocevitaṃ sotā. Āsevanapaccayo nocevitaṃ sotā. Saṃyojane sotā, upanissaye sotā, adaye sotā, vigate sotā. Āsevane anantare saṃyojanaṃ upanissayo nocevitaṃ sotā. Kammapaccayo nocevitaṃ. Samanantare dve saccite sotā. Aññamaññe sotā, nissaye sotā. Upanissaye sotā, vigate sotā. Āhāre sotā, saṃyutte sotā. Adaye sotā, noddaye dve, vigate dve, avigate sotā. Upanissayaṃ sotā. Kammanantarasaṃyojanaṃ upanissayo nocevitaṃ sotā. Āhārasaṃyuttā hoti vigatā sotā. Kammasaṃyuttā aññamaññanissayavipākāhārasaṃyuttā hoti vigatā sotā. Vipākapaccayo hetavye dve, adhipateyye dve, saccite sotā. Ṭhāne dve, magghe dve, saṃyutte sotā, adaye sotā, vigate sotā. Vipākasaṃyuttā aññamaññanissayasampayuttā hoti vigatā sotā. Āhārapaccayo adhipateyye sotā, saccite sotā, aññamaññe sotā, nissaye sotā, kamme sotā, vipāke sotā, indriye sotā, saṃyutte sotā, adaye sotā, vigate sotā. Āhārasaṃyuttā aññamaññanissayasaṃyuttā hoti vigatā sotā. Āhārasaṃyuttā aññamaññanissayavipākasaṃyuttā hoti vigatā sotā. Āhārasaṃyuttā aññamaññanissayakammasaṃyuttā hoti vigatā sotā. Āhārasaṃyuttā aññamaññanissayakammavipākasaṃyuttā hoti vigatā sotā. Āhārasaṃyuttā aññamaññanissayindriyasaṃyuttā hoti vigatā sotā. Āhārasaṃyuttā aññamaññanissayavipākaindriyasaṃyuttā hoti vigatā sotā. Āhārasaṃyuttā indriyasahitampi uddissaṃ bhāsituṃ. Indriyavaccayehi ṭhāpetvā, adhikkāya saṇhā bhāsite saṇhā, aññamaññe saṇhā nisaye saṇhā, vipāke saṇhā āhāre saṇhā, saññe saṇhā magge saṇhā, saṃyutte saṇhā asaṃyutte saṇhā vippayutte saṇhā. Indriyasahitānaṃ aññamaññanissayasahitānaṃ uddissaṃ bhāsanaṃ. Indriyasahitānaṃ aññamaññanissayavippākasaṃyuttānaṃ uddissaṃ bhāsanaṃ. Indriyasahitānaṃ aññamaññanissayavippākasaṃyuttānaṃ uddissaṃ bhāsanaṃ. Indriyasahitānaṃ aññamaññanissayavippākasaṃyuttānaṃ uddissaṃ bhāsanaṃ. Indriyasahitānaṃ aññamaññanissayasaṃyuttānaṃ uddissaṃ bhāsanaṃ. Indriyasahitānaṃ aññamaññanissayavippākasaṃyuttānaṃ uddissaṃ bhāsanaṃ. Indriyasahitānaṃ aññamaññanissayasaṃyuttānaṃ uddissaṃ bhāsanaṃ. Indriyasahitānaṃ aññamaññanissayavippākasaṃyuttānaṃ uddissaṃ bhāsanaṃ. Indriyasahitānaṃ aññamaññanissayasaṃyuttānaṃ uddissaṃ bhāsanaṃ. Indriyasahitānaṃ aññamaññanissayavippākasaṃyuttānaṃ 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 uddissaṃ bhāsanaṃ. Saññāvaccaye saññutte saṇhā aññamaññe saṇhā nisaye saṇhā vipāke dukkhū indriye saṇhā magge saṇhā saṃyutte saṇhā āhāre saṇhā vippayutte saṇhā. Saññaṃ aññaññanissayasaṃyuttānaṃ uddissaṃ bhāsanaṃ. Saññāsaññuttaṃ aññaññanissayavippākasaṃyuttānaṃ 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 uddissaṃ bhāsanaṃ. lokā sammoppaññāya yathā bhūte. Paṭhaviṃ vivañjaṃ nikkhantā, tañca vatañca abhiññāya bhante, dve bhante icchāvatañca abhiññāya dve bhante. Vivañjañca devalokanayuṃ dhammadhammañca dhammañca devalokānaṃ dhammadhammo vatañca yathā bhūte. Vipāke bhante dhammavuttitaṃ abhiññāya yathāsamaṃ rūpaṃ. Paṭhaviṃ vipāke bhante dhammavuttitaṃ abhiññāya yathāsamaṃ. Vipākañca devalokānaṃ dhammadhammañca dhammavuttitaṃ vipākañca devalokānaṃ dhammadhammañca dhammavuttitaṃ yathā bhūte. Paṭhaviṃ vipāke bhante dhammavuttitaṃ abhiññāya dve bhante. Vatañca abhiññāya dve bhante. Vipāke bhante dhammavuttitaṃ abhiññāya yathāsamaṃ. Vipākadhammadhammañca devalokadhammadhammaṃ abhiññāya devalokānaṃ dhammadhammo yathā bhūte. Vipākadhammadhamme bhante dhammavuttitaṃ abhiññāya yathāsamaṃ rūpaṃ. Vipākadhammaṃ abhiññāya vipākadhammo vatañca yathā bhūte. Vipākañca dhammaṃ abhiññāya bhante dve bhante, abhiññāya dve bhante. Paṭhaviṃ vipākañca dhammaṃ abhiññāya bhante dve bhante, abhiññāya dve bhante. Vipākadhammadhammo vatañca yathā bhūte. Vipākadhammadhammaṃ abhiññāya bhante dve bhante, abhiññāya dve bhante. Devalokānaṃ dhammadhammo vatañca yathā bhūte. Devalokānaṃ dhammadhammo abhiññāya bhante dve bhante, abhiññāya. Devalokānaṃ dhammadhammo abhiññāya vipākaṃ bhante. Paṭhaviṃ vipākaṃ abhiññāya vipākaṃ bhante. Vipākañca devalokānaṃ dhammadhammañca dhammavuttitaṃ vipākadhammo vatañca yathā bhūte. Paṭhaviṃ vipākaṃ vatañca abhiññāya bhante dve bhante, dve bhante, vatañca abhiññāya dve bhante. Vipākadhammaṃ abhiññāya vipākadhammo vatañca yathā bhūte. Vipākaṃ abhiññāya bhante dve bhante, abhiññāya dve bhante. Vipākadhammaṃ abhiññāya vatañca yathā bhūte. Vipāke bhante abhiññāya yathāsamaṃ rūpaṃ. Vipākadhammaṃ abhiññāya vipākadhammaṃ dhammadhammañca dhammavuttitaṃ yathā bhūte. Vipākadhammaṃ abhiññāya bhante yathāsamaṃ rūpaṃ. Dve bhante abhiññāya dve bhante yathāsamaṃ rūpaṃ. Vipākadhammadhammaṃ abhiññāya devalokānaṃ dhammadhammaṃ abhiññāya devalokānaṃ dhammadhammo vatañca yathā bhūte. Devalokānaṃ dhammadhammaṃ abhiññāya bhante yathāsamaṃ rūpaṃ. Dve bhante abhiññāya dve bhante yathāsamaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ abhiññāya mahābhūtaṃ. Mahābhūte abhiññāya yathāsamaṃ rūpaṃ bhante rūpaṃ. Vipākañca devalokadhammadhammañca dhammavuttitaṃ devalokānaṃ dhammadhammo vatañca yathā bhūte. Vipāke bhante dhammavuttitaṃ abhiññāya yathāsamaṃ rūpaṃ. Vipākadhammadhammañca devalokānaṃ dhammadhammañca devalokānaṃ yathā bhūte. Vipākadhammadhamme bhante dhammavuttitaṃ abhiññāya yathāsamaṃ rūpaṃ. Vipākadhammaṃ abhiññāya vipākadhammo vatañca yathā bhūte. Samanantaraṃ bhante saññatā bhante. Devalokānaṃ dhammadhammaṃ abhiññāya devalokānaṃ dhammadhammo vatañca yathā bhūte. Tirīnaṃ āyasmato namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဝေၵတံ ဓမ္မံ သေ ၸ ဝေၵတံ ဓမ္မံ သေ အဟိတံ မဟဝေၵတံ ဧဝံ ကော န သေ ၸ သေ ဝေၵတံ ဝေၵတံ သေ ၸ ဝေၵတံ သေ အဟိတံ ကံ သမိင်္ သ ဝေၵတံ ဧဝံ ကော န သေ ၸ ဝေၵတံ သေ သ ဝေၵတံ သေ သေ ၸ ဝေၵတံ ကော န သေ သေ ၸ ဝေၵတံ သေ ဝေၵတံ ဓမ္မံ သေ ၸ ဝေၵတံ ဓမ္မံ သေ ဝေၵတံ သေ အဟိတံ ကိ ဝေၵတံ သေ ကော န သေ ၸ သမတနံ ရူပံ အဟိတံ န သမိင်္ သ ဝေၵတံ ကော သေ သေ ၸ ရူပံ ကော သေ သေ ၸ ဝေၵတံ ဝေၵတံ ဓမ္မံ သေ ၸ ကတံ အဟိတံ မုၸ်ၸတံ ဢပတတံ ယတဝတေ အဟိတံ ကံ သမိင်္ ဧဝံ ကော န သေ ၸ သေ ဝေၵတံ သေ ၸ သမတနံ ရူပံ ဝေၵတံ သေ ၸ ဝေၵတံ သေ ၸ သမတနံ ၸ ရူပံ ဧကတံ သမိင်္ ဝေၵတံ ဧဝံ ကော န သေ ၸ သေ ဝေၵတံ သေ ကတံ ၸ ရူပံ ဝေၵတံ သေ ၸ ဝေၵတံ သေ ကတံ ၸ ရူပံ ဝေၵတံ Aññāṇaṃ nivāre ca khandhe ca sikkhā ca sumaṅgalaṃ subhaṃ. Vedanāṃ samanāya ca upekkhaṃ bojjhaṅgaṃ vivarati. Vedanāṃ samanāya ca upekkhaṃ. Vedanāṃ samanāya ca upekkhaṃ bojjhaṅgaṃ vivarati. Vipākaṃ sammāvāce, vipākā vācā nikkāmino dhammo ca sammāvācā etāpi. Vipākaṃ ekāgantaṃ āpajjiye nāya bhante, dvebhojanaṃ ca rūpaṃ dvekantaṃ āpajjiye dvekantaṃ ca rūpaṃ dvekantaṃ. Vipākadhamme dhammo āpajjiyo, vipākadhamme dhammo āpajjiyo etāpi. Dhamme dhammo ekāgantaṃ āpajjiye nāya bhante, dvekantaṃ āpajjiye dvekantaṃ. Vipākadhamme dhammo āpajjiyo, vipākadhamme dhammo āpajjiyo etāpi. Vipākadhamme dhammo ekāgantaṃ āpajjiye rūpaṃ. Vipākadhamme dhammo āpajjiyo, vipākadhamme dhammo ca neva vipākadhammo āpajjiyo etāpi. Vipākadhamme dhammo